Reit, helo, diolch am siarad gyda ni. So, cyntaf, beth enw chi? Tracy. Tracy. Lle ydych chi'n byw, Tracy? Talsan. Talsan. Wyt ti'n wedi actio yn y dy gorffennol? Dim ond efo Steddfod yr Urdd neu rhywbeth. Dim ond efo Steddfod yr Urdd. Ocê. Eisiau'n canacdol pan o'n i'n fengach lle. Ie. Ac sut ti'n ffidio allan efo prosiect o cymeriad blodyn? O gafon ni pamfflet yn dod trwy'r drws lle. A dyn... A ti'n teimlo fel rhaid i fi wneud o, neu naeth rhywun annog ti i wneud o? Y ferch gynnau lle. Ie. Mae'r mab a'r ferch wedi cymryd rhan yn... Oedd y mab i sgriptio lle. A wedyn, o felly, wna'n awyddus i actio lle. Wedyn, nath i sort of rhyw... So, prosiect teulu, really? Ie. Ie. A sut mae'n... Ydy effaith y sioe ar y cymuned yma? O, ar y teulu ti i dechrau? Wel, fel teulu, o'n eis gael gwneud rhywbeth efo'n gilydd lle. A da chi'n bod, mae o wedi bod yn cyfle i bawb rannu profiadau lle efo beth sy'n digwydd a mae wedi bod yn brysur. Da chi'n bod yn pawb yn sgwrsio amdan y sioe mewn ffordd lle de. Gret. A dyn... Ac am y cymuned llawn? Wel, dwi wedi symud yn ôl yma, o'n i wedi symud i ffwrdd lle, dwi wedi symud yn ôl yma, so mae wedi bod yn, am bod y plant yn tyfu fyny, o'n i'n ffeindio hi'n anodd dod yn ôl i fewn i'r gymuned mewn ffordd lle, so mae wedi bod yn gyfle da i ail-gydio hynny lle. Un o syniad tu ôl y prosiect yw i gadael legacy, i gadael rhywbeth ar ôl pan mae sioe di gorffen yma. Dwi'n meddwl mae hwn yn digwydd? Di pobl yn cario ymlaen gyda stwff celf, stwff cyforiaeth, stwff actio, fel chi? Dwi'n meddwl, mae wedi bod yn profiad o pawb wedi siarad efo fan ynglyn â'r peth, dwi'n meddwl bod nhw wedi bod o plant i oedolion, maen nhw wedi bod yn positif, bod nhw wedi mwynhau o lle, a bod nhw'n teimlo fydd na dipyn o gollad wedyn pan fydd o'n dod i ben lle. A nes ti gweithio, pwy nes ti gweithio gyda? So Bethan? Bethan, ia. A sut mae hi? Gret, do, ia. Oce. Cool, a beth i eich pwyntiau i chi? Just y profiad o'r gwneud rhywbeth allan o'r cyffredin a just pwysio chi i dechrau bod allan o'ch comfort zone mewn ffordd i wneud rhywbeth gwahanol lle. A profi rhywbeth i chi eich hun lle. A nes i hefyd ymuno yn y prosiect celf hefyd, nes i fwynhau hwnna hefyd lle. A mae'r mab gynnau a y ferch lle, maen nhw wedi cael y profiad hefyd lle. A nhw'n teimlo un peth? Yndi. Bendigedig. Reit, diolch yn fawr. Diolch.